Ladies and gentlemen, are you ready for Masailand? Karibu sana, karibu sana. Ya Sara Murantasha le Marata. A million production. Hey, yo, Coach Door. Idea mama, just about in your najoto. Idea, Karanya Nama Ebemongo. Idea mama, Barababa Malangeo. Idea, Marabangi Gwanetum. Idea mama, Yada Bening in a jogata. Idea, Nine and Yamali. Idea mama, Karanya Win your butter. Idea, I don't know my baby banga. Idea mama. Nago. Idea, yeah, that night and the tata. Idea, calling Bulgara moving. Who are DJ Jose Cool? Hey, hey, you gotta go. Hey, you gotta go. Hi. Mheshimiwa anasemaje? Huyu ni msanii kutoka Baringo. Anaitwa Lesara Dolmran. Mwimbaji Puvu. Na huyu kijana pia aling'ang'ana mpaka leo amefika Nairobi. Nafikiri ndio siku ya kwanza kufika Nairobi. Asante sana mheshimiwa, asante sana. Na mimi nikasema wote nikaribishe Meleden, na wakawa na bahati wakakutana na Lolo TV. Asante sana, tumemkaribisha. Ongea na watu. Waambie. Karibu bwana Lesara. Waambie Amoso huu. Muko. Waambie. Yeah. Sema Amoso huu. Amoso. Yes, kwa majina naitwa Lesara Dolmran. Best artist kutoka Ma. Kwa hivyo tulikuja hapa leo wakati nilisikia mko hapa nikasema lazima leo niingie Nairobi Kwa hivyo be ready, be happy. Tuko ndani. Tafadhali tutamleta hapa siku nyingine 1 hour. Waruke. Naomba mheshimiwa tubomoe hii because wataruka hapa. Mheshimiwa, asante sana kusupport usanii. Msanii unapatikana Facebook wapi na wapi? Kuna WhatsApp, kuna Facebook fan page. Kwa hivyo huko ukigoogle unasema Lesara Dolmran, LESARA LOLMURN. Lesara Dolmran. Ukigoogle tu utapata ndani. Yeah. Mheshimiwa anakusupport sana, nimeona. Kabisa. DJ Jose Cool, tupe hii ngoma tukienda. Atata. Lesara Dolmran le Marata. A million production. Hey, yo, Coach Door. Yes. Yazabani ni ngona joto. Karanya nama ebe mongo. Idea. Baraba baba malage. Idea. Mara bangi gwane detu. Idea. Yada benengi ne jogata. Idea. Ai na na gwanya mali. Idea. Karanya ngunyi nyambataro. Idea. Aida ke nama begel banga. Idea. Kasi bata Syria nago. Tata. Asanteni sana. Yesu sambo lenganisa. Idea. Asante sana na Mungu awabariki. Hey, Osana regari ho. Ayawo, osakre wane yawo ho.
Ladies and gentlemen, we are switching to a next level. Very high altitude today. Tafadhali, band. Tafadhali. Waanze na dansa ama tuanze tu na msanii? Ladies and gentlemen, keyboardists, are you ready? Ajawa, yekna jawa. Wapi Jolang. Ladies and gentlemen, tonight in the Lolwe TV talent show, welcome one and only Alicia Otoashule and this band.
On this, siniajiri kazi bro. Ati ngamiero. Emi bayo goda. Ngamiero toto. Emi kisodoge. Eli toto? Yes. Baba, niko na maswali mingi na wewe. Kwanza nataka kuona manager wako. Niko na manager wawili. Wakuje wote. Wawili. Wane dholuo, wanya wachuma dholuo. Wadwaro manager wambili. Wawili. Elisha? Yeah. Sitakuweka na Kiswahili. Wewe unaimba Kijaluo, usiniweka na Kiswahili mingi. Anyaka wach dholuo nikeshawiri dholuo. Kikiketa Kiswahili mang'eny ka. Because unaimba Kijaluo. Gini marwa, lolu en marwa. Gini en marwa. Wana rodi Kisumu. Bande ni otingo. Bande ni. Hey. Elisha. Yeah. What are we about album launch manye timu nyoro? Bas. Nyoro. Nairobi no link ke Elisha toto. Nairobi no link ti. Kani launch album egesa. Yeah. To combination mi keto no. Omionge gimana dhi mbele Nairobi. Egesa kende mauyo. Yeah. Koro album launch chal nade? Inyangiso jokanyanam. Kapok inyiso gimano. Nyis gini ngangi kamera tu. Album nyobe. Thumbe ni YouTube, Pesa Wendo, Hera Jiario, Hera Nino, Dr. Nyasai Marario and Otaka Jackson. Koro ngeni jogo ko winjo, jogo samoro moko penjo ni msani manie stage ni. Oganda mathoth to ng'e ndiyo, lakini moko dwa ng'e ni msani mane. Wachnage. Ma Elisha Toto, aka mtoto wa shule. To nyinga ma president ong'eyo matiyogo manyao logodo loan. Iluongo ni Elisha Kukuhuta. Mano duma namba kata nokethi. Sante, nitaanza na manager wa huko, bwana manager. Manager check yao. Manager. Yes, Baba. How was the album launch? Muli launch album aje? Album launch ilikuwa successful. Kila kitu ilikuwa vile tulipanga. Yes. Watu walijaa. Ilijaa kujaa. So it was a successful launch. Yes. Odire Manuar. Pesa? Pesa Wendo limo ngata. Pesa Wendo. Pesa Wendo. Inolimi sani ni pesa di. Sami rwako. Bangi time gima ya Elisha. Penjo kidhi penjo. Iduoko mondi. Odire. Wachna. Iwacho ni manager. Once you are a manager, you are managing even the art in artist. This is Elisha, but there is art in Elisha. Why? Elisha's song is always a hit. Ngamiero, donge emi nyodho doge, o nyar mwalimu,
Paro Gajasuba. Why is the consistency so successful? Umejua heat haikuji rahisi, inataka chemistry. Heat inataka chemistry. So because of this success ni teamwork. Eli na bandi yake mzima ni bidii ndio tunafanya ili tukue successful. Hii composition anafanya hit inachukua a lot of practice and time. Anachukua time mingi akipractice, akiandika songs na coordination wakipractice na band, tunawapa duration enough. That's why anakuja na hit after hit. Na tunaomba Mungu our next step sasa tushike the whole of East Africa. The whole of East Africa. Si Kenya peke yake. Tunataka tuchape mpaka tujue kuna mtoto amekuja. Eli Toto ni msanii wa sanaa wa Kijaluo, hata nisumbua na Kiswahili. Eli Toto. Yeah. Ang'ombe Paro Gajasuba odhi nyaka international. Gimora mora nyaka challenge mora no team Berlin. Paro Gajasuba ni feel nade. Obvious nyaka feel maber nikech katimo gimoro. Okay, kana dongo na neno jothumbe na wacho ni bende chieng' bede kang'ane. To atimo kinda to kinda kitimo tiketo gi lemo gimigolo. Okay, ano kanyal puoyo na golo gi maber. Yes. Fans emame aduoko iwinja Tero ne gimi duoko sama na gole anawuono kanya pakora ni gini ber ngeni gima ber na kuberni ini nyan nyuomo dhako to ng'ato wacho ng'ane nyuomo dhako maraj lakini to chiegi no kumokelo ni ming'e Elisho kwa wewe tu monde wewe dhako monde. koro tumani kana gole ano yudo kayueyo dala kevo maka wil no ng'eyo no yudo kayueyo mana dala Kevo maka wili juogi. yeah. Derek no ng'eyo mago siepe madongo ing'eyo ni thum bende nyaka ibed go siepe to thum sama in go siepe kigolo gimoro ibedo ng'ama winjo wach kitimo gimoro ng'ato kono mera kichak tim gama jato idok chien koro an kapok agolo thum to an akwonga wacho ni ba golo moro gacha kacha nyalo tuome matin koni winje nade koni ber kogona ji abich moko kokona ni ber tawachile ya kech Eli tero ang'wecha ahinya. Okiduoknwa speed mar thumbi piny. Kech this thing, it was not only Paro Gajasuba. What's the secret? Ano kajathum nachako gi piny wawang'isi. Yeah. Ano kajathum abro kwala idea ni. But ng'isa secret. Ang'o mitimo ma gimoro amora migolo is a hit. Gimoro migolo is a hit. Elisha oken gimoro mideni ketna Elisha mtoto wa shule gima kama. Playlist kiseketo. An nitie album mana kungo golo to wod video nyisa ni bwana pokichiek dogi mondo mi chwakri yani team practice adok bedo 4 years kapok adok studio to kaduogo taduogo gi thuma moro nia koso ni weya kapeso rum Miyago matin koso ni weya kapeso rum ojruago gino matin yes. Rumo ya perikigona chingini weya kapesa rumo erik nyawika perikisumu karte injoko soni ringa kapedo rumo odwa kosoni weya kapesa rumo ojena chingini ringa kapedo rumo odwa kosoni weya kapeso rumo apini nyiri dola rekirango etabiama nyiri dola rekirango mo ojera to nyiri lore kirango etabiama nyiri dola rekirango mo imabe duro nyiri lore kirango etabiama nyiri dola rekirango mo ojera to nyiri lore
kirango mos. Dong kata in ing'e mano. Kech nawacho mano nikech minwa nyaginera. Nyako en nyako. Oingo joma ng'eny. Nyako en nyako kata manyala. Kelonwa ga ji kae. En ochung'nwa e transport maka. Hallelujah. Giwacho ni nyako en nyako. Aya. To gilore. Tek no nyatedo kuon mochiek. Moko go e par Elisha. Moko betedo manu. Managers, tafadhali. Elisha. Yeah. Ng'ato kasa kaya. Kiani weri koso sense mani album ni launch koro gimoro nitie. Openya ni Elisha. Nyar ng'ato sekethone. Nyar ng'ato sekethore. Isekethone nyar ng'ato ise gole kuma jagweng' liyo necha. Naseketho. Min nyaka gi jok mang'ino kuone ot. Nyaka bedgo nikech adichuo. Ndio maana uko na bidii hivi. Donge. Kisha ng'eni generation makiny giewa. Koro atiyo matek kapok giewa. Eli. Adwa ni thumbe ni manyi golo nyoro gi. Yeah. Inge kona genge without instrument. And you, ladies and gentlemen, he is going just to give us a teaser of what he released yesterday at Ege Savila. But if you want more of those music, please go to his YouTube channel. YouTube channel nyango. Elisha Toto Official. Just search Elisha Toto Official YouTube channel. Yes. Watch vile unataka. Now subscribe. Mami team bekata kwa mimi. Gekanange kama team. Ing'eyo pesa wendo limo ng'ata mama. Dhiere jakinda juko jomano yombe wecha yoji. Hakoni dhiere jakinda juko jomano yombe wecha yoji. Pesa wendo limo ng'ata bed mos. Pesa wendo pesa limo ng'ato. Limo manager ni omera na uoche. Mano koricha. Mano iwacho. Tafadhali mtu wa kamera usimulike kiatu ya ujama. Koro wuoche uchalre. Tafadhali kiatu ya ujama usimulike. Mano pesa donjo, pesa wendo selima. Poster Elisha. Poster nitiere indiko song, nitiere song moro muwero mani e poster kanyo. Otaka Jackson. Ngek notaka Jackson. Maybe Mama Teen, but if you want more of this music, please go to Elisha Toto Official YouTube channel, subscribe, watch vile unataka alafu share. Elisha, ngek nege. Sama nyiri opongo mesa miriambo ng'eny. Hakuni sami dwaro nyako miriambo ng'eny. Sama kong'o pongo mesa miriambo ng'eny. Hakuni sama nyiri opongo mesa miriambo ng'eny. Dakimia tum dwaro. Lakini Elisha, yeah. Managers gidhi kodi maber. Jathum biro gaka. Mera manager wuotho mani. Jathum to biro ma to Elisha rito mana ke US Navy SEAL. Tafadhali mheshimiwa, kidogo tu. Special Forces US Commando DJ Afro mwenyewe. Amigos, tok ginyierga. Hawa watu wachekangi. Bro, mnamfanyia tu interview. Hata sina chochote hapa, ni simu tu. Sawa. Eli Toto. Yes. Tafadhali. Manager. Ulikuwa unafikiria Elisha atafika hii mali yako sahi? Yes baba. Uliza swali. Ulikuwa na hope na yeye atafika hii kiwango yako sahi? Because sahi Elisha ndio wa kusema kila mahali sahi. Yes. Eli Toto. Yeah. Paro Gajasuba imeshika mpaka wa Masai. Nyaka kawuono neno ka Chi Diamond won miele. Chi Diamond iluongo ni Amisha Mobeto. Ladies and gentlemen, sio sisi watu wa Lolwe TV ama Visionary Production tumesema, ni Elisha Toto ndiye amesema. Bibi ya Diamond alikuwa na dance Paro Gajasuba. Donge kidwaro tanyisi kate simu kawuono. Sani okdhi mabor. Baba, ulikuwa unafikiria hii bandi itafika hii kiwango? No kanyali ngeno nyachopoka, but a lot of practice nyalo mewachopoka baba. So like your fellow said that it's a teamwork. I like what he just said that before I release song, anaenda hii song anapea committee. Yeah. Committee wana decide toa ama usitoe. Yes. Eli. Yeah. Oro toka album launch ni. Yeah. Expectation mage ma ingo. Ingeni kise nyuol to
ipidho nyathi. Koro nyoro nyase launch. Ingeni thum ki launch gi seche go tok no bedo hit gi seche go. Kata thuma mar corona na goli to kaw time to pick. Koro sani ji pod winje but aneno ka osechako timo maber. Nekech kiseneno ka igolo thum poko donjo one day to senyono 5k to donjo 10. Congratulations. Tingeni mano dhi maber. Congratulations. Keep watching, keep sharing. YouTube channel Elisha Toto Official. This is Lolwe TV talent show that happens each and every Wednesday. If you have talent, please just inbox me on my social media handles, Victor Msavi Kenya, or there's a special WhatsApp group there. Please don't call the number of Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage, just call that number if your car has mechanical problems. Kama ni shida ya usani, ni inbox. Tafadhali. Ama there is a special WhatsApp group down there the screen. Use that WhatsApp number. Elisha. Yeah. Uniqueness manemi neno, yani managers nigi. Ineno ka ngoma gitimo managers mo yok team mo mio inka. Kechin mingi zani teamwork. Okutangi wachini Elisha kende mo inua band. Yogi manage tu. Okay, ingeo teacher okanyalo wacho ni giloyo jomoko to ka wacho ni giloyo jomoko mana ketho. Yeah, but any teach matek gikinda gilamo emomiyo wan kama. Koro any koneno ahero gini ka waneno ka ngato dwa kerta kono ni baba kacha wirigo wadhi gi ka. To abe ka kier to gikona ni baba kacha ae wadhi gi ka. Mani ka tich bedo mayot. Watch official social media handles ni yudi kanye Facebook, Twitter, Instagram. Okay, Facebook Elisha Toto, YouTube Elisha Toto Official, Instagram Elisha Toto Parogaja Suba. Just a minute. Yeah. Na I like page ni to nyoro na neno notification ni change nying page. Yes. Koro nyachanganya ji nyisige. En Elisha Toto sani koro en Elisha Toto everywhere. Ladies and gentlemen, just big appreciation to this team. This is a very successful team, I mean. And God bless for the kind of work we are doing outside here. Sisi kama Lolwe TV talent show. Everywhere you feel mnataka support yetu. Yeah. Kama tunaweza tutakwambia tu hapa tunaweza na tutasaidia. Thanks. Kama tuwezi tutakwambia Mungu hajatufikisha hapo, lakini tunaomba tufike hapo tuone vile tunasaidia. Amen. Tushikane mkono, tuendelee pamoja. I'm your official host Victor Msavi Kenya. Find me everywhere at Victor Msavi Kenya. Big appreciation to our director Joseph Spike, cameraman Ronald and Betty. Ladies and gentlemen, big appreciation to Meladen Club Upper for giving us this venue. Everything here is for Meladen Club. They said if you have this kind of show, mtaka kusaidia wasanii hivi, sisi tuko na stima, tuko na kila kitu, kuja. Meladen is located upper just few meters from Kenya National Library. If you want buzi choma, samaki fresh, any form of drinks, hard and soft, kuja Meladen Upper Hill. Elisha. Parogaja subai. Parogaja subai. Mama Temo gona simu. Band. Mogona simu. Thank you. Let's meet you another Wednesday. God bless you. Shuba. Era mama. Era Toto. Era mama. Era Toto. Niña mama kawedo medo daga. Oma ko banjo ni eli maidaluma. Madio mwana mageta tumus na seima. Yamana ida dage kumus na seina. Yamana ida dage kumus na seina. Yugili mayo dala balotera mama. Amada girito tek maki biwalot mama. Oh
era timono, Otimono, era timono, otimono, era da che si danno mamma, oda che chunyi danno, era da che si danno mamma, oda che chunyi danno, la chino ringaremo, oringaremo, chino ringaremo mamma, oringaremo, era con io gari, o che pensa per, era con io gara quello, o con io per, era da che si danno, io si danno, era da che si danno mamma. Danno mamma, oda che chunyi danno, era da che si danno mamma, oda che chunyi danno, alla chino ringaremo, oringaremo, chino ringaremo mamma, oringaremo, era con io gari, o che pensa bene, era con io gara quello, o con io per, era da che si danno, che si danno, era da che si danno mamma. Somagi,
kosomaki gomara donjo ni koro Yolanda kosomaki gomara donjo ayo aya mono para gañazo amono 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 para gañazo heri Mungu angekuleta mapema maisha ni mwangu lakini bado sio mbaya lakini bado sio mbaya wewe ndio unajua maumivu ya roho yangu itakuweka moyoni milele na milele ma itakuweka moyoni milele na milele ma itakuweka moyoni milele na milele ma totokara ngoma kaya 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 ero kimogenda bajabare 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 amakare godi bai mam temmo do gili amakare godi bai mam temmo do gili amakare godi bai temmo do gili amakare godi bai temmo do gili amakare godi bai mam temmo do gili mapara gajazo bai mapara gajazo bai mapara gajazo bai para gajazo bai matemo gonazi matemo gonazi matemo gonazi matemo gonazi matemo gonazi matemo gonazi penya penya beneraga penya penya aragajazo bai aragajazo bai ama aragajazo mama aragajazo bai ama temogonazi ama temogonazi tamora temogonazi mama temogonazi apenya penya beneraga apenya penya beneraga penya penya beneraga penya penya beneraga era korumo kona kona era korumo kona kona era korumo kona kona era korumo kona kona agoyo simo takema kama agoyo simo makamaka neseja guru sama sama hiuda mama me adoko Yolanda karango mara Yolanda karango mara Yolanda karango mara Yolanda karango mara ero beni winjo ge ma winjo mami winjo ge ma winjo beni winjo ge ma winjo mi winjo ge ma winjo gomara donjo ni koro Yolanda ko somaki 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 apenyo jabere ko somaki como mio de mi lalra apenyo jabere ko somaki como mio de mi lalra apenyo jabere ko somaki como mio de mi lalra apenyo jabere ko somaki como mio de mi lalra apenyo jabere ko somaki como mio Sungana ngoma matemo gonazi matemo gonazi matemo gonazi matemo gonazi matemo gonazi pinya pinya beniraga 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 ya piña veniraga ya piña veniraga ya piña veniraga era corumbo con acone era corumbo con acone era corumbo con
Yuda mama me adoko. Yolando karango mana. Yolando karango mana. Yolando karango mana. Yolando karango mana. Para gañazo. Para gañazo. Para gañazo. Para gañazo. Para gañazo. Para gañazo. Para gañazo.